Bonsoir. Le recueil qu'on va lire ensemble s'intitule Un chant d'île. Écrit par Édouard Glissant en 1952 et tiré des poèmes complets parus aux éditions Nouvelle Revue Française Gallimard. Alors, il faut dire que ce choix s'est imposé à moi dès lors que nous avons vu précédemment Senghor, Césaire et Patrick Chamoiseau. Et donc, je voulais vous faire découvrir la créolisation chez Glissant. On passe ainsi de la négritude et de la créolité à une notion qui va subvertir notre vision du monde. Avec la créolisation, nous sommes dans le mouvement et dans les temps. Nous sommes dans la fragilité et le tremblement. Nous sommes dans le composite et le devenir. Chant d'île, qui, de par l'intitulé même, s'écarte de toute lecture officielle et monolithique de l'histoire, pour prêter l'oreille au susurrement multiple de la terre. Chant d'île n'est autre que la terre en friche, ouverte et offerte à toutes les voies et à toutes les directions. Tourmente, feu marin, étendu sans pitié. Ce sont les hautes marges des houilles, parfois le vent qui tout doux avive tout doux, surprend le cœur et l'empanache. Ce sont meutes du vent qui dévolent des mains vers la coulpe et l'accomplissement du gravier. Ces cavaliers s'éprennent d'une liane, l'entendant croître par le ciel jusqu'aux ultimes étoiles. Ô de ce langage qu'est toute pierre pourvue de chair et la levant par-dessus elle, de ce langage violent et doucement obscur qu'est la racine douée de chair et la poussant par-dessous elle, voici les purs. Ce n'est point chaleur du mot qui étincelle, mais peuplade de mains sous la peau. L'attentat massif de la corolle à ses bords d'étangs roses, et la montée des foluaires, et la chute meuble des paradisiers. Quel peut être ce cri, cet éclat de vitre dans la voix, que de cette chambre vous voici levé aux voilures de vie. Soudain le jour s'en aille, déflorant vers ce langage qui se perd et puis se prend. Il établit en l'île vos mains atteintes de nuit. Sous les sombres frondaisons de la peau frêle, vous avancez votre sourire comme un oiseau des bords de mer. C'est l'éclat de votre silence, c'est la prose tranquille de vos mains qui font lumière de ce monde, le conquiert entre ses haies. Voici le recommencement de cette argile au chaud du cœur qui bouge. Un présent d'île qui s'accorde, ô vous. Parmi elles, rêvant votre visage, belle, si belle. Nul ne peut dire si c'est la houle des chemins remontant la douleur, ou si de cette nuit de solitude et de marée, c'est pur asile qui s'étoile en un silex. Nul ne peut voir ni toucher ce mi-jour, toucher le jour avec les mains de la douceur. Il s'établit un vent de chevauroux et d'altitude. Solidement comme un qui enfonce dans la terre son bras à coups de masse. Mais une élégance aussi de guêpe muet, le vent lévé de ses tendresses. Oh, ce regard qui de l'un à l'autre hésite et s'amasse. Vous, échappez le long des grèves du jour, beurre plus aisé que d'une mare, celui dont l'arbre tente le tour, en vain.
et lui ne craignant pas de dire « je » dans l'embrasure, pour être là échevelant la tente. Oh, la patience qui fleure, indécise et cependant ferme et douce. Voyez si c'est l'aurore fourvoyée dans cette chambre, ou l'accord des désastres parmi la houle des chemins. Et cette argile qui à nouveau bouge et gravit son propre corps, l'avez-vous allumé? L'avez-vous? Ou bien c'est le soleil entrant encore dans cette chambre qui seul a mis dans vos yeux ce parfum triste de l'enfance. Ô vous, ce chant dit le parfaisan, le souvenir et l'espoir, contraires fleurs. Ce jour, où, égalant la montagne plus proche qu'un nœud de lampe à votre front, il vous leva en lui par-dessus les neiges, vous aérant d'un gros discours d'opale, de sensitive. Une patience agrandie dans l'absence, de lui blessé par l'absence et la présence d'une autre voix, non la vôtre, et de vous qui chavirez vos tours de désespoir, purifiant l'autre et non pas lui, de vos douceurs. Depuis ce jour, la lumière a avancé d'un pas terrible. La terre est un passé de Nevada, un haut plateau d'errement sur leurs quilles. Cette argile à nouveau remue. Serait-ce que l'oiseau guide le ciel vers une source? Serait-ce très lointaine l'embarquement des rives de la neige vers une foule incendiée? Ou le cœur, est-ce le cœur, agité comme une garde aux populations végétales qui fument sur la ville, sa suée de terre, son ressac tumultueux? Nul n'avoue, nul ne peut que cette enfance soit la vielle d'un bivouac. Lui ne craint plus le sentiment de dire « je » dans cette terre, mais l'emblave et l'ensemence. Et vous, à peine devinant tout ce remous d'étoiles et de lierres, profuse en ce langage, indifférente et soudain calme dans le fruit, faites mystère ainsi que lui de ce silence où bruit la ville. Pour atteindre à votre jour, comme on attend à la douleur, lui brûlant jusqu'à ses étoiles. Voici l'argile commuée, ce fruit bougé, les frais douces du langage. Fureurs à nu, lance de l'air, forêt, ô multitude, que vient ravir la foi de vous dans ce chant d'île non inventé. De ce travail cependant vous êtes absente. Absente qui êtes là comme une baie. Vous vous levez et l'on croit voir le souffle soudain de l'air qui prend forme et défie la volée lourde du regard. Belle, si belle. Absente qui êtes toute présence. Quand vous marchez sur l'horizon, le sang qui marche dans la terre enfin repose et devient source à la limite des halliers. Vous souriez si gravement que cette eau-là revient vers vous, et cette source a débridé l'éternité de la lumière. Ô vous absente de ce travail, mais vous y êtes seulement. Durant que vous dormez dans cette plaine, le souvenir encourt les tournoiements de l'arbre, et plus haut son sang. Toute prose devient feuille et accumule dans l'obscur ses éblouis. Faites le feuille de vos mains, faites le prose de l'obscur et l'éblouis de vos brisures. Oh, vous présente à ce travail, pourtant, n'est-ce pas vous qui pleurez dans la plaine, l'enracinement de votre solitude? Vous ignorez par là-bas, dans le feuillage, ce labeur des mutations des légendes, les frais torturés du langage, la vague qui unit à la terre son mot de nerf et l'appétit du demeurant parmi ce feu. Faites-le flamboyance de l'indécis, que soit le cœur une présence de clarté, nul ne l'avoue. Voyez la démesure et la mesure, foyer sans fin, dans cet accord de l'horizon. Quand vous marchez sur l'horizon, la chambre ici des assemblées retient son eau, votre créance. Le désir s'en est allé, où va le feu souffrir, et où grave, vous souriez de ce désir, l'embué d'espace sans frein. Ô absente qui êtes là,
Alors il pousse ses chants vers l'ensablure, le mot lourd. Et où encore? Il le demande. Que tout ce lieu soit muet comme un poème sans verger, ou que cet arbre hésite au bord de vous, cherchant l'oiseau de son regard sur vous brodé, la nef des arbres hauts sur la hauteur, et l'ogive tressée d'ombre pour vos ployures, toute splendeur. Est-elle pas muette? Comme un poème hésite au bord de l'eau, tâte du pied, guette le guet, mire le ciel, dans ses brouillards sans guet. Comme un poème de mature crie sa voix laissée unier. Ainsi demeure-t-il à la frontière de vous, maraudeur d'un autre pays. Une pierre à son front comme un signe d'ancienneté. Qui tarde à dire l'indicible? Il s'établit dans l'aube. Celui que trouble l'opacité, celui qui devine l'enfance, il grandit dans l'assurance de sa voix, la maladresse de ses pieds, le moindre vent le fait faillir. Que dirait-il? Que vous sachiez, et quoi encore? Que vous ne sachiez pas, ô immensité sur les labours. À jamais la fibre de votre regard étranger, à la fibre de son regard, à jamais. L'herbe où vous baignerez, enfant promise aux plénitudes de la terre, en vain sur ses racines tente-t-il de l'élever. Ou bien resterez-vous désolé sur votre sable, purifiant la soif et la faim? Voici depuis longtemps un autre ciel, une autre baie qui l'y perdure, une autre moisson qui l'enlève son levain, et qu'aux abords de votre corps il exténue l'attente. Autre patience, autre ondée, il n'importe. Son silence est de vous appeler à ce feuillage de grandeur où naisse la mer, les continents après elle, et toute saveur est partie sous le couteau de la lumière, les nappes spectrales du silence, buse et blancheur du cri, et toute chose épanouie vers son île quotidienne, ouverte et lente, et secrètement close et muette, autant qu'une splendeur. Vous, présence, et moi de pierre, ouvrage du soleil quand il est lézard sur la roche. Ô votre présence est de jour, l'envers miraculeux de celle-ci malhabile, et que le souffle hésite, c'est bon signe. L'onde, levure du matin, rade assouvie une fois franchi le goulet des mots. Votre absence de même pluie ouvre la lumière. Infinie, après l'intimité cernée de chaque forme, gardienne du mot dans l'allée secrète. Oh, revoici ce chant du jour et de la nuit, assomption, l'un de chair et puis l'autre de rareté. Ce n'est absence de saison qu'efface le retour et l'oublieux revoir. Ce n'est présence de raison, le sentier du dialogue, la main dans le cœur comme une épissure de gloire. Acacia rouge sur le rêve. Sans volubile sur le chemin, absente quiète présence. Que la parole à l'entrée du poème hésite encore, mûrissent au plus profond les fastes de leurs proches épousailles, ces témoignages pour l'époux. Oh, ce n'est point absence ni présence à demi, mais si pleine que l'être leur est un sillon de terre. Toute chair se divise à l'aurore et au soir, de présence et d'absence pour un feu et pour un sevrage. Ô mangue, image de ces succulences, chambre du soir, berceuse d'engoulevent, et ta tête de statue blanche, si blanche. Cette image a poussé tout le jour ses lèvres nettes comme une berge. Maintenant que voici le soir, chambre du soir, berceuse d'engoulevent, pose-toi sur la crête et élargis ton rêve. Mais, l'élargissant jusqu'aux hauteurs de cette absence, sous le givre des Philao, ramène-le cependant vers la foi têtue de cette présence parmi la foule. Ô poème qui naît de vous, qui naissait à ce labeur du monde entier.
Savoir ce qui dans vos yeux berce, une baie de ciel, un oiseau, la mer, une caresse dévolue, le soleil ici revenu. Beauté de l'espace ou otage de l'avenir, tentaculaire, toute parole s'y confond avec le silence des eaux. Beauté des temps pour un mirage, le temps qui demeure est d'attente, le temps qui vole est un cyclone, où c'est la route éparpillée. L'après-midi s'est voilé de lianes d'emphase et fureur glacée, de volcans amenés par la main à côté des sables. Le soir à son tour germera dans le pays de la douleur. Une main qui fuse le soir, à son tour doucement tombera. Beauté d'attente, beauté des vagues, l'attente est presque un beaupré, enlacé d'ailes et de vent comme un fouillis sur la berge. Chaque mot vient sans qu'on fasse à peine bouger l'horizon, le paysage est un tamis soudain de mots poussés sous la lune. Savoir ce qui sur vos cheveux agarre et traîne ces attelages, et le sel vient-il de la mer ou de cette voix qui circule? Abandonner les tournoiements d'aventure sur les tambours, l'assaut du sang dans les plaines, son écume sur les hauts. Abandonner le puits de souffrance, la souffrance au large du ciel emporte, dans la foule des fromagers, sa meute de mou et sa proie. Abandonner tarie la mesure des coutelas, cette musique est au cœur comme un hameau de lassitude. Beauté plus rare que dans l'île, ton grand chemin des hébétudes va-t-il enfuir son regard dans la terre, humide douce? Les hommes sortent de la terre avec leur visage trop fort et l'appétit de leur regard sur la voilure des clairières. Les femmes marchent devant eux, l'île, tout est bientôt femme, apitoyée sur elle-même, mais crispant son désespoir dans son cœur nu. Et parmi les champs de midi ravinés de sueur triomphale, sur un cheval vient à passer la morte de main, la pitié. L'île entière est une pitié qui, sur soi-même, se suicide dans cet amas d'argile ruée où la terre avance ses vierges. Apitoyer cette île est pitoyable, elle vit de mots dérivés comme un halo de naufragés à la rencontre des rochers. Elle a besoin de mots qui durent et font le ciel et l'horizon, plus brouillés que les yeux de femme, plus nets que regard d'homme seul. Ce sont les mots de la mesure, et le tambour à peine tue, au tréfonds désormais remue son attente d'autres rivages. L'après-midi, le soir, les masures, le poing calé dans le bois dur, la main qui fleurit, la douleur, la main qui leva à l'horizon. Sur vos chemins, quelle chanson a pu défendre la clarté? Sur vos yeux que l'amour brûla, quelle terre s'est déposée? Outre-mer est la chasteté, des incendiaires dans les livres, mais le feu dans le réel et le jour, c'est ce courage des vivants. Ils font l'oiseau, ils font l'écume et la maison des laves parfois, ils font la richesse des douves et la récolte du passé. Ils obéissent à leurs mains, fabriquant des échos sans nombre, et le ciel et sa pureté fuient, cette pureté de rocaille. Ils font les terres qui les font, les avenirs qui les épargnent. Oh, les filaos les grandissent sur les crêtes du souvenir. Mulets, serpents et mangoustes font ces hommes violents et doux, et la lumière les aveugle la nuit au bord des routes coloniales. Toute parole est une terre. Les deux fouillés sont sous-sol, où un espace meuble est gardé, brûlant pour ce que l'arbre dit. C'est là que dorment les tam-tams, dormant ils rêvent de flambeaux, leur rêve bruit en marée dans le sous-sol des mots mesurés. Le rêve berce dans vos yeux des paniques, des maelstroms, plus agités que la brousse profonde lorsque passe le clair disant. Beauté sanguine des golfes, oh, c'est une plaie où danse le ciel grave et lent, de voir des hommes nus est-elle. Et l'île tout enfin repose dans le chaud des maturités mûres, et le silence sur la ville mûre l'étoile dans la faim. Ce qui berce dans vos yeux son chant est la parure des troupeaux.
l'herbe à taureau pour les misaines, le dur reflet des sels au sud. Rien ne distrait d'ordre les vies. Les hommes marchent, les enfants rient, voici la terre battée, consentante, de courants d'eau de voilure. Quelle pensée raide parcourt les fibres, les sèves, les muscles, de la douleur a-t-on fait un mot nouveau qui multiplie? Celui qui parmi les neiges enfante un paysage, une ville, des soifs, celui qui range ses tambours, ses étoffes dans la sablure des paroles. Guettant le saut des eaux immenses, le grand éclat des vagues midi, plus ardent que la morsure des givres, plus retenu que votre impatience d'épine. Celui que prolonge l'attente et toutes les mains dans sa tête et toute splendeur dans sa nuit pour que la terre s'émerveille. Il accepte le bruit des mots plus égal que l'effroi des sources, plus uni que la chair des plaines, déchirée, ensemencée. Sa clarté est dans l'océan, dans la patience que traîne, vers où nul œil ne se distend la fleur d'île du levant. Berce en vos yeux son chant, pour atteindre le matin haut connu. Inconnu, c'est la chaleur fauve du chaos où l'œil enfin touche. Île, ces requins vos fumures, le charroi de votre sang l'homme, et sa colline la femme et les cases l'avenue dans ses miroirs les mains. Est-ce oiseau, une racine qui gicle? Est-ce moisson? L'amitié grandit de la terre, la même couleur éclabousse, caresse, la souffrance est de ne pas voir. Beauté de ce peuple d'aimants, dans l'alimaille végétale, et vous, je vous cerne comme la mer avec ses fumures d'épaves. Beauté des routes multicolores, dans la savane que rumine l'automne plein de mosaïques l'or, je vous mène à votre seuil. Écoutant ruisseler mes tambours, attendant l'éclat brusque des lames, l'éveil sur l'eau des danseurs et des chiens qui entre les jambes regardent. Dans ce bruit de fraternité, la pierre et son lichen ma parole. Juste mes vives demain pour vous, telle fureur dans la douceur marine. Je me fais mère, où l'enfant va rêver. Oh, tout ce lieu est mort, plus que l'aurore dans les chambres, loin du vent. Jamais plus n'ira le vent par la parole acheminant des rêveries. Le soir est écuelle de broussailles de roses sales. Ce vent n'est plus l'arène où s'ébattent les pluviers, jamais plus haut, jamais n'ira l'aurore disant l'aurore. Je suis l'éveil des yeux et la clarté des profondeurs. Et lui, dans ses tréfonds, n'agite plus d'argile, de population en liesse. Disait-il seulement comme l'aurore je dans cet effroi des promenades? Il ne sait. Oh la proue des midis contre son cœur tambouriné. Peut-être avez-vous su l'émoi des plages au midi, peut-être êtes-vous là dans la voie fissurée cette naissance hivernale. Mais lui ne touche plus que les bâtisses de ce bruit autour des rues où l'herbe pousse. Elle pousse, drue et sanglante dans son cœur. Est-ce la rue ou bien son cœur? Drue et haute et blessée, l'herbe a gravi la nuit. Maintenant sur la prairie, les beaux pluviers réapparus font des réverbères, non, des étoiles. Qu'est-ce l'étoile sinon la chose très obscure, humble chose, qu'il incendie et lance à travers sa force et son désespoir, à jamais fixé? Qu'est-ce la force? Dites, sinon le désespoir quand il s'est pris au cœur et s'est rué dans l'herbe, alors l'herbe grandit. Nul ne l'avoue, mais il connaît quelle est la sève dans la tige. Et vous? La savez-vous cette blessure par où le mot sointe du tronc, forçant l'écorce? Mot de blancheur, nul paysage, nul ramier. Regards éteints, sous l'apparence de l'eau bleue, vivez, oiseau marin, dans le sourire et décrivez des orbes pour son rire. Oh, la tristesse qui tend son propre bord pour établir d'autres contrées.
Alors le sang circule aux galeries désaccordées, une main ne reprend pas son plaisir, le chaud des astres, la parole est décousue, c'est un automne de lave froide. Décousue, abandonnée, dérivant sur l'espérance, fleur, fleur et patience, elle descend les rives. Sur les rives, échauffourée, ville, petite fille droite criant au jour qui passe. Tout cela était pur, devient confus et s'embroussaille. Voici qui remonte l'âme du fleuve, peinant vers des séismes, vers ce chaos charrié des mots en foudre, et au renaître où le chant si lourd. Tout cela était vif, devient torride, tout de mauvaises briques s'enlace. En vain dans le courant veut-il garder le rythme des pagaies. Son mot est malhabile, les couleurs en sont taries. Sa parole est scellée d'épines, le vent n'est plus d'araucaria faste qui bouge. Souvenez-vous, il y avait d'immenses fêtes sur les rives, et le jour sale avait frôlé l'eau de vous deux, sans que l'eau vive en fût ternie. A-t-il dans l'inconnu racine? S'effacera-t-il dans la douleur, comme un qui chante? Des ferveurs avoisinent des lacs sur ton visage, le ciel inquiet des étoiles qui déjà lui manquent. Alors il conduisait des noces à leur havre. Cet oiseau s'envolait de lui comme d'un fruit. Quel est le cri? Auquel sinon du seul pays désenlacé? Il portait sur l'espoir ces vocables des mers. Des îles prononcées nettes, des archipels balbutiés, les continents c'est un cri sourd, disant « J'ouvre pour vous ces rivages » et souhaitant « Me prenne cette argile ». Ils sont levés de l'incendie, avril avec ses mots. Voyez-le. Voyez-le dériver sur telle splendeur riveraine. Ces mots, ces épines, ou bien des rocs si malhabiles, mal taillés. Ô blancheur où le ciel est sans île. Voyez-le sur ce brasier se poser comme le flamant rose, égaré sur les mers, reposerait sans reposer sur des typhons et des tumultes. D'où surgit-elle? Suscitait, mais étrangère à ce point, comme un horizon illicite. Et ne disait-il pas, il y a si longtemps, je n'aime point cette femme, sans connaître vraiment s'il parlait encore de femme? Ou tellement l'attente est des vides et sournoise plutôt de cette terre abusée, là où le sang pousse comme un cri. Maintenant, les sables sont d'autres clartés. Il faut choisir, il faut venir, soit par la mer, connue des martins pêcheurs, aux songes funèbres, soit dans la terre, trop noire et nue. Et puis, la saviez-vous cette entreprise de bâtir le paysage? Parfois le cœur est écrasé, l'air est hostile. Parfois la main s'apaise, et la lumière monte des choses, comme une parole d'architecte. Blancheur, moiteur du mot qui n'interpelle, fièvre neigeuse, parement. Blancheur qui passe et qui érige, et reparaît dedans sa vie quand cette voix l'assaille, et capitule dans sa vie à nouveau droite en lui. Et sa parole est en éveil, comme un rosier des jours de fête. Ah, faudra-t-il enfin que je revienne et nomme, connaissant qu'il est de moi comme de l'arbre après le vent? Et vous, à peine devinant ce cri des sangs qu'on a émus, ce fleuve allé haut. Long de vous, la vie elle est de tremblement, vous devrais-je nommer afin que l'île vive en vous? Est-ce lave, sang, rumeur, celle du bruit, ou le vent ses cortèges? Est-ce le vent, l'immobile affre des choses, mais voyez comme est déjà revenue blanche la parole, des fureurs sous la peau et des foules? Viendra le temps des capitales, où est la foule incendiée? Sinon le soleil est de neige. Alors forçant l'écume, j'irai par les plages où meurt le mot soudain juste. Voyez comme la parole a perdu de ses fouailles, de ses noirceurs. Où sont les îles? Qui amoncelle des boutures? Il y aura des crispations et les chants ivres des haies, des sourires, la main qui offre le temps clair. Et quelle présence encore? Je le demande. Cependant, je cherche, lourd,
et brûlant.